Itu dang baru da bandes. Ah, itu tu bahaya. Rayuan Pulau Kelapa. Eh, mar tong pe topik hari ini apa, Utu? Oh, ini tema tentang korupsi. Depe topik lawan korupsi, majukan daerah. Nah, iya to? Bagaimana lawan korupsi, majukan daerah? Kan ada depe narasumber le, Tin. Iya. Pak Risat Sangar. Dia pembina GTI Sulawesi Utara. Iya. GTI. GTI apa itu tu? Garda Tipikor apa itu, Indonesia to, kang? Iya. Jadi ini penerapan hukum yang tegas dalam penanganan kasus korupsi to. Misalnya harus transparansi dalam pengelolaan anggaran, penggunaan dana publik harus dapat dipertanggungjawabkan. Iyo. Kemudian pengawasan dan pengawasan oleh masyarakat yang merupakan elemen penting untuk mencegah penyalahgunaan wewenang. Iyo, betul. Ini kan kalau bicara ke korupsi kan luas sekali. Luas sekali. Itu kalau bicara tentang ada orang bilang fulus, ini dua jari kong se baku boso. Iya to, doi dang maksudnya. Tapi ini kalau bicara korupsi ada juga korupsi waktu. Iya. Oh, ngana so korupsi ta pe cinta. Mar kalau korupsi waktu dan korupsi cinta itu tanggung jawab sandiri. Mar kalau ngana so korupsi lain, korupsi soal doi, so mo samua lagi kena, to? Iya, begitu. Betul. Kadang-kadang bukan juga kena apa, maksudnya depe dampak dang itu, to? Dorang bilang kadang-kadang manusia itu, ya, depe kelemahan di mata. Iya. Dari mata kita ke mata dan keinginan. Iya, turun ke popoji. Nah, ini no, semua bacerita korupsi itu. Jadi itu lawan korupsi dapat torang lakukan apa? Sikap anti korupsi, partisipasi masyarakat, deng pemberantasan oleh aparat penegak hukum. Iyo. Bagaimana depe cara melawan korupsi, sikap anti korupsi. Depe berarti musti bagaimana? Disiplin, jujur, tanggung jawab, mandiri, peduli, berani, dan harus sederhana dan kerja keras. Iya. Jadi harus ada juga apa? Cara melawan korupsi itu partisipasi dari masyarakat. Iya. Kalau ndak ada partisipasi dari masyarakat, biasanya ada laporan-laporan dari masyarakat. Tapi harus disertai dengan bukti, toh. Iya. Jadi aktif, masyarakat harus aktif mendorong pemerintahan yang bebas dari korupsi. Iya. Ya, jadi dari masyarakat juga perlu itu, toh. Partisipasi dari masyarakat. Iya. Kadang-kadang kan torang ja dengar, Tin. Oh, ini ada dapa gara-gara laporan dari masyarakat. Iya, begitu. Iya. Disertai dengan bukti. Bukti. Jang katu dong bilang, "Oh, cuma ngana pe mulu jo mo bilang ini." Mar sekarang so musti ada bukti. Iya. Lantaran sedangkan medsos kadang-kadang torang musti kaji dulu. Lihat bae-bae, ini hoax atau betul ini. Jadi, apa? Kita boleh melawan korupsi itu dari diri sendiri. Betul. Toh? Dapat melawan korupsi dari diri sendiri. Misalnya kita menjalani kehidupan sederhana, mengatur waktu dengan baik, toh? Kemudian kita harus mencatat kebutuhan serta keinginan. Iya. Kalau keinginan itu so bahaya. Kalau kebutuhan cuma apa yang ngana butuhkan, toh? Iya. Tapi so keinginan, ya so melewati itu. Iyo. Melewati dari apa yang ngana ada. Kadang-kadang kok tu korupsi itu juga dari kata-kata, Tin. Iya. Kalau ngana ada tanggung jawab secara pribadi, oh itu jangan, itu dana yang bukan torang punya. Iyo. Itu untuk masyarakat. Masyarakat. Begitu. Tapi memang kan tu kalau torang apa sama biasa torang ja bacerita tu, bacerita, oh ini baru ini sementara terjadi ada pemeriksaan begini-begini. Kayak apa sebenarnya, itu apa dorang bilang harus ada yang kalau apa torang harus pertanggungjawabkan. Semua apa yang torang beking kalau harus dipertanggungjawabkan. Harus dipertanggungjawabkan. Kalau nyanda ada laporan, betul. Iya, tu, serta pemeriksaan. Karena torang kan negara hukum. Iyo. Jadi torang juga sebagai masyarakat jangan torang menghakimi-menghakimi yang tidak sesuai. Jadi torang kasih saja biar ada yang lebih berkompeten untuk dorang mo periksa, menetapkan, toh. Iyo. Torang pokoknya jadi saja penonton yang setia, toh. Jadi pendengar saja. Nyanda usah ditambah-tambah, nda usah, ya, namanya kan tu, namanya manusia, no. Tetap dia ada kelemahan. Nah. Iyo, memang kan tu kalau istilah-istilah korupsi itu memang so sering kali kan torang dengar-dengar selalu. Di radio. Dan so lama dan di mana-mana. Jadi korupsi ini merupakan kejahatan yang harus diberantas bersama-sama. Iyo. Karena korupsi dapat merusak kehidupan bermasyarakat, menghambat pembangunan, toh, memiskinkan rakyat, kemudian menurunkan kualitas layanan publik. Jadi katu itu korup, kan korup. Korup depe arti sebuah sifat atau keadaan yang menggambarkan sesuatu yang rusak, tidak jujur, atau tercemar secara moral. Tetapi kalau korupsi, itu tindakan atau proses di mana seseorang menggunakan kekuasaan atau jabatan untuk keuntungan pribadi dengan cara tantu katu nyanda sah atau nyanda etis. Iyo. Berarti sudah melanggar, toh? Jadi memang kalau memang katu korupsi sama deng kembali Utu bilang, nyanda cuma berupa uang. Korupsi itu ada di mana-mana dang, ya. Semoga juga tu sekarang torang sudah bisa apa, memilah-milah mana yang torang beking bagus, yang tidak mau mengambil keuntungan pribadi. Pribadi, menguntungkan diri sendiri kwa itu. Secara umum, faktor penyebab korupsi dapat terjadi, misalnya faktor politik, toh? Faktor hukum. Kemudian ada juga karena faktor ekonomi. Karena merasa nyanda cukup, toh? Yang sebenarnya so boleh dang, so cukup jo itu, tapi merasa belum cukup, ah, itu bisa terjadi itu. Jadi tergantung katu bagaimana torang yang mau mengelola, toh, itu anggaran, itu dana, bagaimana? Tergantung torang sandiri. Itu, Tin, yang ada bilang tadi sama deng tu dari ADB dang, tu dari apa, Asian Development Bank. Dia bilang kita bagini, itu korupsi itu yang melibatkan perilaku tidak pantas. Itu melawan hukum. Itu bagi apa kata pegawai-pegawai publik atau swasta, itu untuk memperkaya diri sendiri. Iya, itu no. Iya, betul kata itu. Jadi korupsi itu untuk memperkaya diri tanpa orang tahu. Ngana kote so mulai baconat-conat. Iyo to, so mulai Nyanda mungkin katu kwa dia mo korupsi kong dia mo bilang-bilang. Kong kage dia mo korupsi kong dia bilang, eh, kage Utu dapa tahu kong dia minta akang le. Kong Utu bilang berbage le no. Berbage le, iyo to. Yang penting torang kase baku inga, oh, ini harus seperti ini, pengelolaannya seperti ini. Kadang-kadang jo torang mo lia di kehidupan sehari-hari. Aduh, di saat dia banya doi, bukan katu Utu bilang, oh, banya doi gara-gara korupsi, nyanda. Nyanda. Kadang-kadang banya doi itu dia pe hasil kerja, dia pe hasil keringat. Iyo to, kadang-kadang dia nintau kote dia ada pake orang pe doi. Duh, kurang tatawa-tatawa. Eh, serta dapa tangka, de pe muka muram. Minta dikasihani. Padahal tu waktu dia ada pake orang pe doi, aduh, tatawa-tatawa terbahak-bahak. Iyo to, dia lupa. Bagaimana tu tertawa terbahak-bahak? Termehek-mehek dah.